알았으니 luiring kodina gedhok Wuri-wuri persamulan jadi Wuli kongen likau lalat pada kira-kira kawan Yahudi. Ada aku bingung. Singi horot kedua kumpul cukur ini terbang kerane. Akhirnya sang Hanuman berberangkat menuju Arlangga Raja untuk menyelidiki keadaan Dewi Sinta di kerajaan Kecak. Demikian sebagai utusan sang Rama Dewa menuju Arlangga Raja. Dayang semuanya, dayang semuanya pergi kalian dari sini, nggak ada mulai kalian berada di sini pergi cepat. Singgih. Sebagai bukti amat tampil dapat serima herde. Lihatlah cincin perkawinan ini pasti bisa mengapa. Aduh paman. Jemak api ini, jemak sange, malah. Belum nikung jabat rayu. Semuanya para penonton di panggung budaya Praharsa Sinta. Thank you, terima kasih. I love you. Sang kapinang krulu karon diri. Di Cimala Cagar jadi ini dulu. Nggak kalah-kalah. Sang Rahwana terbang menuju gunung Momer dan tolak bersama. So